boi jotono nayo ni khanawui sung bo thangui sogui lekya ti kesaro gari tangjago hingke amoni nainani thangmani belai no borok bangjak ke naitongdi hingke sung tabuk rung kanani bagui thangui tanglaio hingke satung bo belai no tongkha ti bo tongui rok tongkhana abo sung tui rok khe tukuliya hingke rong simi tabuk sung kasai nailinai bahai hingke naitongdi baya sung norok o phailajak tabuk kai tanglaio borok tongma borok tongmani kalajak je dapat satu yang rong sama yang hari अच्छा ठीक है yang mas sang deh nari dak nai rok leng sa bakya mar khade leng kha nung sak de leng kha orang tuna mo ya Aro masang musro menjelang telang mamayu. Amasan dam 120 tiar klien. Tibai baram siman oro tekun maya je phane rok sekang bare na paitu bi tam tam sana musung rong kai tang nari besi spirit soli tong wa bhai wa bhai man sisramna borok rong manung jak tini khe belai no War si wajah rawatui. naji deh Kira lagi kita boy ko, tuh no, rong najeng na. Baru ke kemana nanti ini mudah-mudahan piknik sana rumah. Hah?